Nos a caba di tene nos prome conversacion cu locual cu ta informador di cu a wordo apunta dor di gobernador di Aruba. Un proceso cu mester wordo encamina, esaki ta e proceso oficial. Nos a papia hopi abierto ariba locual cu ta e puntonan di salida y locual cu ta leidend pa Partido Futuro. Y locual cu ta keda leidend pa Partido Futuro ta e programa cu nos a presenta, e puntonan di salida y e puntonan di accion cu nos a delinea cu mester haya atencion na Aruba na e momento aki y alabes tambe nos a oficialmente ta ya ta comparti cu comunidad cu nos lo inicia conversacionnan tambe cu otro ya otro partido desde awe en adelante. Si wak democraticamente e prome yama ta partido avp a base di e resultado, dus nos lo cuminsa explora a base di locual cu ta e parti inhoudelijk. Nos lo hiba conversacionnan cu nan y eventualmente wak yori nan con leu nos por yega. Ta asina cu durante e proceso aki, ora cu ta zover, nos lo mester firma tambe un declaracion di di ta willing pa pa encamina e proceso necesario cu e partido. Dus prome cu esey nos lo haci yori nan un orientacion mas in depth cu e partido pa wak si nos por yega asina leu tambe. No, den sentido cu mi ta kere nos tin cu respeta nos proceso democratico. Nan te por me yama. Nos a bisa como Partido Futuro from day one cu nos tin cu respeta locual cu ta e resultado di eleccion y cu nos ta abierto semper pa pa asinta cu tur partido. Y esey awor aki nan atrobe mi ta bolbe menciona locual cu ta leidend ta locual cu Partido Futuro ta presenta. Nos mester por tin e garantia cu locual cu Partido Futuro ta para p'e pa pueblo di Aruba cu ta na interes general di Aruba, esey ta bay haya su espacio pa wordo ehecuta. Dus cualkier partido cu nos ta den conversacion cune, den e caso aki si nos ta habri conversacion awe oficialmente cu partido avp, nos mester por tin e garantia den tur sentido cu nos ta bay por haci nos trabou debido. Deraf mi ta kere nos nos no ta bay desvia di nos punto di salida. Partido Futuro ta para cu nos mester finalisa e proceso di locual cu ta supervision financiero cu Hulanda pa Aruba. E rentekorting ey mester bin. Si kier añadi negociacionnan despues di esey pa locual cu ta crea por ehemplo un investeringsfonds cu nos a scucha partido avp pa hopi tempo caba ta promove. Mi ta kere ningun hende na Aruba por ta en contra di un fondo asina, pero punto di salida ta keda locual cu Partido Futuro presenta si cu despues di asina hopi tempo nos mester finalisa y crea espacio financiero necesario pa pais Aruba. Mi ta kere tin mas cu un punto cu lo ta cardinal cu lo mester wordo hiba den e locual cu ta e dialogo aki. Marco ta menciona cantidad di minister, pero tin mas punto tambe cu nos kier trece dilanti cu lo nos comparti cu tempo. Aruba mester no solamente un bon gobernacion, pero mester un new governance, con un manera diferente, un manera nobo con nos ta goberna e pais aki. Nos mester por ta willing di pensa diferente tambe y haci cambionan tambe pa locual cu ta e forma cu nos ta goberna y con y ken tambe ta goberna.